un train de hasard déraille, ou parfois un train passe, ferraille, qui envahit l'espace qui n'a pas l'habitude. Un train en cache un autre, mais ici pas souvent. Il y a juste de l'herbe caressée par le vent, et parfois, deux ou trois fois dans la semaine, peut-être moins, une carcasse fait son chemin. C'était avant, c'était demain. J'irai dans ce train, je ferai le tour du monde, disait un enfant. Lorsqu'il le voyait filer, les gens aux fenêtres, j'en connais peut-être, ils ne me regardent pas. J'irai dans ce train qui peut aller n'importe où, venant de nulle part, il peut bien m'y emmener. S'il n'allait pas si vite, j'irai bien le rattraper, disait cet enfant quand il le voyait filer. Les gens aux fenêtres, ils viendront peut-être, si jamais le train s'arrête. Je pourrais les voir et ils me raconteraient. Ils m'emmèneraient pour ne pas me décevoir. Il y aurait bien un jour un train qui s'arrêtera, disait cet enfant. Mais ils passaient chaque fois. Quand ils allaient moins vite, il y croyait un instant, mais ce n'était rien. Il s'ébranlait comme avant. Revient-il par ici, cet enfant d'autrefois? Les trains ont disparu depuis longtemps déjà. Sans aucune notion du temps ni de l'espace, les enfants d'aujourd'hui imaginent que passe un vieux train égaré venu de ces années. Les rêves ont changé et les enfants du monde ne se satisfont pas de la réalité.